Mat bisingo rohorna bagwi yang lama rogo chwng bacha rw laiyawi chini panda. Tabuk phano chini gari baksa phaiwi tongkho lamao. Omoni bagwi. Dara norok biyang phaimani? Chwng khai Damsorani. Damsorani makhini phaimani tini o Teliamura Chakmaghat o? Oro meeting ni program hwnna phailai kha ta. Tama meeting, bomo hai meeting? Motha, amo Motha se no bo tini. Bo party to, ma party hin bo. IPFT. IPFT. Borok ni party o phaimani. Nwng khe tamo party khai? Chwng IPFT no. IPFT no khai. Norok ni sanmung tini nwng tini o party o phaimani ba o program o. Tini o luku kuthum panda o phaimani. Ma sannani phaimani? Mungsa sannani jano, borok no nainan bo phaikha. Khai, khaibo phaiya kho ba. Khai tini nainan phaiya ta. Waiha pho phaiya kho. Phaiya kho. No age role ma party khai phena? Age role, age le puila le CPM khlai. CPM ni khai IPFT phai kha. Aswk hachal mani phaimani tini kono lama rogo jwngjal abo hai rok? Jwngjal kwrwi, kaham ma nongkha. Oh, kaham ma khan phaikha. Ata nini mung? Soitendra Tripura. Ani phaimi chwng khe meeting o aro Chakma, Chakma de. O Chakmaghat o. Ma meeting, bomo hai meeting? Ha? Bomo hai meeting phaimi? IPFT. IPFT. Oh. Norok ni je tini Damsorani phaimani lama lamtwrwi rogo kuno jwngjal lama rok? Kwrwi. Kuno jwngjal lama? Disturb kwrwi. Kuno o jaga o. Oh. Hai khe nwng tini kamini lukurokno tamo message rwnani muchung, norok tini to hachalmani phaiwi Damsora to o jaga ya. Oh. Koita rokni simi phaikha norok tini nokni nokharmani? Nokni nokharmani koitani simi lam rwlaikha? Ha? Nokni phaimani koita rokni simi phai? Pasta. Pasta ni simi. Oh. Phungni mai rok to chai philai? Chaha. Aro. Chakmaghat o. Chakmaghat o chaha. Hotel o. Oh, hotel o. Nokni to o bukcha no phai. Mai chayawi. Oh, mai chaya mani. Ata nini mung? Manik. Manik Kumar. Hala Tripura. Manik Tripura. Oh. Ni norok phaimi, makhini phaimi? Boro de. Chwng khe chini IPFT hi jati hangkrai hi keha chini party song sabo chwng onumoti wnglai phiye koduba wng phiye ta obo twi ba bono bera ma yakha chwng boro jati ya tongphi kho aro se. Oh, bo nijini busuk sam thai rokno thangwi kalangwi thangwi bo khorang khene phaimani. Are. Achu bo hai khe tini nwng phaimi rok le kuno nok rok mai rok chai? Mai kho kho le cha phailai jaha chwlo. Bwswk time rok ni simi nwng twi o oro phaimi tini? Tini chwng 10ta ni somoi ba cha. O, 10ta ni simi phaimi nok ni. Kuno nok rok walai sulai rok khe de bo oro tini ma? Abo rok le ta jora le maha ma kwrwi kho je. Lama rok kuno jwngjal abo hai rok? Kwrwi, kwrwi. Bui bai kasujak nini? Kabo kaso ya keha durkhora phama salai phiya kho ta jora le kaham kheno. Je jan, chwngbo jan kheno susto babe ma tolai phikho. Are. Chini elakar moidhe rok pho. Nwng twi ni phaimi kami rok le aswk? Ha? Noni kami rok le mwtwi phi? Chini kami khe Hajrapara. Hajrapara. Ma bai phai, gari bai de? Gari bai no phaio. Oh. Khorok bwswk rok phai hala noni Hajra kami? Bangwi to hale chwng 17-18 jona kabi ha. Oh. Gari khongha, nokhong bai tola bai no pok tong sa. Nini mung le ma o hala? Ani mung khe Twiloram. Bo tini phaimi hinkhe musuk thai rokno mwthang kalangnani bagwi khorang tini phaimi. Abo hi lupinani ma phai phi. Party khe ma party phaimi? Party khe IPFT. IPFT ni. Norokni bukung khunju tei totrani bemar bai tekto manjak da? Hwnkhe lerya karwi dakti dakti phaiwi naijak phaibaidi norokni amchaini Mohana Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro o tongo bukung khunju tei totrani amjoknai kwrwng kuk specialist Doctor Rakesh Tripura. Bo khoroksa MS ENT specialist. Chini oro o morokni machine bai amjogwi naijago. Abono karwibo amjogwi naijago bukung khunju tei totrani dal bidal bemarni jwngjal rok. Bukung tei hama horwi maya wngmani, khunju dunokmani, thyroid totra phuliwi robormani, matric cancer wngjak bemar rokno belai kaham khe saktharwi amjogwi naiphaio. Kokti sal brum brumno Khowai Mohana Mediclinic o. Chwng tinini program Abo kaham hamya abo ulo sagani. Tini je mul uddesho program abo chwng alada kuno mul uddesho hwnkhe abo dharabahik se. Bigoto 2009 theke chwng dharabahik bhabe protek bochor no chwng omo hai state level gathering khai phaio. O jaga o thangnai 2021 o chwng Khumulwngo chini last gathering wngkha. Aboni pore o chini netritwo tongnai rok bibhinno karon no tai nini state level gathering khainani subida khaima lailiya. Aboni bisingtwi no party yakarwi baksa joto thangbaila okra okra. Tai aboni bisingo tei chini sir, jera sorgiyo sir NC Debbarma, bo thwi thangkha. Aboni pore o chwng party teibo durbol wngkha. Phiya chwng abono ei je dussomoy, ei je chini samung somoino chwng katogwi chwng tlwk tlwk nirbachon prokriya rok pailai paikha. Chini songothon bo chwng teisa president nini aphuruni Dame Bar bo nije president hinwi goswi bo karthang. Chini nini Dhananjay babu bo general secretary tongmani bo karthang. Chini youth ni president secretary borok bo thangbai ha. Aphuru hwnkhe nini o IWT ni bo hai khe thang khe wngwi chwng abono tlwk tlwk teisa songothon khagwi sara rajyo o chini o message no piritwi piritwi chwng pirigwi tirile chwng kaisa kaham shoktidhor rajnitik ancholik dol hisabo porichito wngkha. Aboni phonokmung ba chini abo dharabahik bhabe bosong protino wngo. Phiya taklai 2023 o last month Christmas ni swkango watwi pantwi bo komimo ba hinwi chwng kaisa gathering khailai. Abo overall party ni bobishyot ni bagwi. Abo Lok Sabha bai soklaiya. Do, abo Lok Sabha nirbachon ni bagwi. Party IPFT Tipraland santhani bo oroi poroi wngmani uklogo. Jephano wngthung party IPFT tai Tipraland ni dabi no mwthwiya, party IPFT no bo chwng mwthwi glak, bono bo mwthangna rwnai hinwi chaitogwi chwng samung khailaimani uklogo tini ni jora khe chwng bwswk jora tei wngmaiha, abo chwng naima se. Nokha joto Tripura basi nukha, ang sana nangya. Ang aro tabuk aswk hajar borok phaikha, aswk wngkha, abo ang sana nangya. Abo joto Tripura basi nirokni madhyome, jara apni social madhyome, media ni madhyome, tini ni je program, bahai wngkha, bahai sokha, bo bokta bahai khe kok sakha, abo ang simi khnama maya, abo sara Tripura basi jotono sinai, jotono khnanai. Ang asabadi, nirokni through de o khobor jotono manai, phi tei manbaimani pore o IPFT rok Tripura ha o Tiprasa rokni bagwi samung khaimani tini 14 bosor pai 15 bosor hapna nai tongo. Borokno ekmatro Tiprasa rokno phiyogwi ma sinai. Borok onek kwcham rajnitik dol hisabe tabuk porichito. Tai tabuk borokni aste aste borokni tongmung tangmung twimung rokno nugwi chwng joto santusto. Borokno chwng logi rina nango hinwi chini Tripura ni Tiprasa rok jara separatist nangjago wngnai rok twlwk twlwk agogwi logi rinai abo ang uansugo. Tai logi riya hinwi uansuk tongnai no bo ang koijago, logi ridi. Tai ani Tiprasa rok chwng tei jora kwrwi kha. Chini abo andolon, IPFT ni dara twi je andolon, abono first and last chini Tiprasa rokni bagwi. Obo andolon paithak khe chwng lekha kwrwng hinwi, doni man gwnang hinwi, tini sinai rwngnai hinwi, tai alada babe mwthang nanani chini thani tei kunu sujug kwrwi kha. Abo nokni phuitino, abo joto khopor twijagwi Tiprasa rok joto ek wngthung, kaha haiya joto thansa baksa khe tonglaiwi andolon khailai thanani abo joto thani abedon tai asa akankha narwgwi ang belaino norokni through de o khoborno pirna muchungjak. Hambai. Prai 2022 পর্যন্ত, লাস্ট ডিসেম্বর মাস পর্যন্ত আমরা মোটামুটি পার্টির প্রত্যেকটা বছরে আমরা সংগঠনে বিভিন্ন কর্মসূচি থাকে এবং বিগত প্রায় 14 বছর ধরে আমাদের এই পার্টি, এটা আঞ্চলিক রাজনৈতিক দল। এই রাজ্যে আমাদের বিশেষ করে এডিসি এলাকাকে পূর্ণাঙ্গভাবে এটা রাজ্য গঠন করার স্বার্থে আমাদের এই পার্টি গঠিত হয়েছে। এই বিভিন্ন বছরের বিভিন্ন সময়ে আমাদের কর্মসূচি আমরা প্রত্যেকটা বছরে করি। এবং তার সাথে বিগত 2018 থেকে 22 পর্যন্ত আমাদের পার্টি বিভিন্ন কারণে এবং বিভিন্ন নেতৃত্বের বিভিন্ন ষড়যন্ত্রের কারণে এবং বিভিন্ন রাজনৈতিক দলের ষড়যন্ত্রের কারণে আমাদের পার্টি কিছুটা দুর্বলতা হয়েছে। আমরা দেখি বিগত প্রায় 2021-এ আমরা আমাদের এই পার্টি এটা মহাজনসভা আমরা করেছিলাম। 2021 থেকে আজকে প্রায় 2023, বিগত প্রায় 1-1.5 বছর আমরা বিভিন্ন আমাদের সমস্যার কারণে আমরা প্রোগ্রাম করতে পারিনি। তার কারণে আজকে এই 2023-এর শেষের মাসে আমরা আজকে এই ডিসেম্বর প্রায় 13 তারিখটা আমরা যে একটা চুজ করেছি আমাদের সেন্ট্রাল কমিটির সবাই ডিসকাশনের মাধ্যমে যে আমাদের সংগঠনের পক্ষ থেকে, বিভিন্ন বিভাগীয় পক্ষ থেকে আমাদের চড়াইবাড়ি থেকে আগরতলা এবং আগরতলা থেকে সাব্রুম বিভিন্ন ব্লক, বিভিন্ন বিভাগীয় এবং বিভিন্ন ব্লক কমিটি বা বিভিন্ন অঞ্চল কমিটি বা বিভিন্ন আমাদের প্রাইমারি কমিটিগুলি আছে, তাদেরকে নিয়ে আমাদের এই আজকে মহাজনসভা। এই জনসভার মাধ্যমে আগামী দিনে আমাদের সংগঠনের কর্মসূচি এবং সংগঠনের স্ট্রাকচারগুলি আরও মজবুত করার ক্ষেত্রে আমরা শুরু করছি এবং আগামী দিনে আমাদের এই পার্টি আরও মজবুত হবে এবং সংগঠন শক্তিশালী হবে। এই আমাদের বর্তমান আমাদের পার্টির মাননীয় সভাপতি প্রেম কুমার রিয়াং মহোদয় আছে এবং সম্পাদক আমাদের পার্টি আইপিএফটির আমাদের নিউলি ভাবে appointed general secretary উনিও আছে। আগামী আমাদের 17 তারিখ ডিসেম্বর আবার পুনরায় আমাদের এমসিসি কনফারেন্সও আছে। এই এমসিসি কনফারেন্সের মাধ্যমে আমাদের বিভিন্ন জেলা এবং বিভিন্ন বিভাগীয় সেই কমিটিগুলিও আবার রিভিউ করা হবে এবং এমসিসি বিভিন্ন আমাদের পার্টির একটা স্ট্রাকচারগুলি আগামী দিনে মজবুত করার ক্ষেত্রে কি কি ভূমিকা নেওয়া দরকার এবং কি কি স্ট্র্যাটেজি নেওয়া দরকার, সেগুলি আমাদের আলোচনা হবে। এবং আমরা অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই, আজকে আমরা যেগুলি আমরা আমাদের যে টার্গেট, এই টার্গেট থেকে অনেক পেরিয়ে অনেক মানুষ, অনেক সমর্থন বা অনেক লিডাররা আজকে আমাদের এই জনসভাতে অংশগ্রহণ করছে। তারা 2021-এর পরে তারা বিভিন্ন দলে ছিল বা বিভিন্ন কারণে তারা বের হতে পারেনি। আজকে সবাই এটা উৎসাহিতভাবে আমাদের এই মহাজনসভাতে অংশগ্রহণ করছে। তাই আমাদের প্রত্যেকটা যারা অতিথিরা সবাই মোটামুটি ভালো একটা বক্তা বা ভাষণ রেখেছে। আমরা সকলকে আমার ব্যক্তিগত পক্ষ থেকে এবং আমাদের পার্টির পক্ষ থেকে এবং রাজ্য সরকারের আমাদের আরক্ষা দপ্তরকেও আমরা অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই যে তারা বিভিন্ন দিক দিয়ে, বিভিন্ন সাইড দিয়ে আমাদের আজকে এই জনসভাকে যাতে আমরা কোনো ধরনের অঘটন যাতে না ঘটে এবং রাজনীতির সন্ত্রাসগুলি যাতে কোনোখানে যাতে না হয়, সেই ক্ষেত্রে আমরা যথেষ্ট সহযোগিতা পেয়েছি আরক্ষা দপ্তরের পক্ষ থেকে। এবং আমাদের দলের সমস্ত নেতৃত্ব যারা আছে, তাদেরকেও আমরা অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই। তাদের অতি পরিশ্রমের ফলে আজকে আমরা একটা সুন্দর আমাদের এনসি দেববর্মা, প্রাক্তন আমাদের সভাপতি স্বর্গীয় এনসি দেববর্মা, উনি মৃত্যুর পরে, ওনার মৃত্যুর পরে আজকে আমরা প্রথম আমাদের প্রত্যেকটা নেতৃত্ব সবাই একজোট হয়ে আমরা একটা সুন্দর একটা প্রোগ্রাম করতে পেরেছি। তার জন্য আমরা অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই রাজ্যের প্রত্যেকটা জনগণকে এবং প্রত্যেকটা যারা আজকে এখানে অংশগ্রহণ করছেন এবং রাজ্যের প্রত্যেকটা মিডিয়া যারা বন্ধুগণ আছে, আপনাদেরও অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাই। আপনারা এত ব্যস্ততার মাঝেও আপনারা আমাদের এই যে মহাজনসভাকে আপনারা গুরুত্ব দিয়ে আপনারা দূর দূরান্ত থেকে এসেছেন এবং সকলকে আমার ব্যক্তিগত পক্ষ থেকে এবং দলের পক্ষ থেকে এবং সংগঠনের পক্ষ থেকে অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই। Norokni bukung khunju tei totrani bemar bai tekto manjak da? Hwnkhe lerya karwi dakti dakti phaiwi naijak phaibaidi norokni amchaini Mohana Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro o tongo bukung khunju tei totrani amjoknai kwrwng kuk specialist Doctor Rakesh Tripura. Bo khoroksa MS ENT specialist. Chini oro o morokni machine bai amjogwi naijago. Abono karwibo amjogwi naijago bukung khunju tei totrani dal bidal bemarni jwngjal rok. Bukung tei hama horwi maya wngmani, khunju durokmani, thyroid totra phuliwi robormani, matric cancer wngjak bemar rokno belai kaham khe saktharwi amjogwi naiphaio. Kokti sal brum brumno Khowai Mohana Mediclinic o.